bodolni bwkhaktwi haste kitingwi songchajak pandani bisingtwi khwtwng bakjagwi tongo. Phansalo abo haino mangpili kasaka Longtrai Valley Dolai Tripura Mono RD Block Sub Zonal ni. Songchajak pandani bisingtwi South Dumarsorani Kaisini kamini bukhukjwk songni yago khwtwng bakjakha. Pandao phai manjakha Tripura Motha Mono Block ni President Abhijit Tripura, YTF Central Committee ni Secretary Jinet Debbarma, TTAADC ni Zonal Chairman Paritosh Debbarma, Buma Bodolni Vice President Sunabini Koloi tei South Dumarsorani BAC Chairman no khobwi tongbaikha kubuni adongrokbo. Toni khudung manmani basok jora tongthok jakha salai. Nok o khudung manmani bisingtwi Maharaja no tama kok kasar mung kasar nani muchung. Da hambai. Tini tani ino phaimani no? Bo ponchayat ni bisingo. Bo ponchayat ni bisingo no? Oro kabang phai manjak phai ka nogino? Nok tone khudung manai tamo khaini khudung no? Hingke nongni bakha bokota hai matong tone je Maharaja ni twi duljakmung bai khudung manmani bagoi. Khwtwng mamani hada hamjakha. Hamjago. Hai. An bomo. Phaimani no? Bo ponchayat ni bisingo. Basuk borok kabang phai sokoi ka nogino tonoi. Tini sara Tripura rajyo byapi Tipra Motha bai koboljak bwrwi motha eba boma mothani ongoi prai maximum sara Tripura rajyoni joto BC no khudung bangmani program khlaijai tongo. Tini chini 48 Koromsarani under o North Dumasara BC, Bottola, South Dumasara BC o tini khudung bangjakmani program chole tongo. Obo agio chwng nungkha totkalin TUJS hingke Jubo Somiti kaisa party tongmani bo agio Tripura Sundori Nari Bahini hinai o amolo, o amolni simi mahai khudung bangmani chwng nugwi phaio. Bortoman 1993 por CPM Bamfront sorkar phaimani porio bo ei je ADC amchaio borok khomota tongoi khudung bangmani program omo bertho bo, bo bertho. Oboni porio tini hai nungjago 2021 sono ADC hapango phaimani porio tini bubagra bai twi dungmani bai tini kaisa ADC ni chini je manthai sudu khutungya agami dino je chini dabi dawa je manthai oborok chini, bishesh khe chini je bwrwi ni motharok bok sai mankha. O dabi rok no chwng bekhe se songbidhanik babe, gonotontro babe bekhe chwng tiklainai obo. Chini leaders rok bok chaitai tongo. Agami dino bhobishoto aro je sudu khudungya, je je sorkari sujog subida manthai, obo gonotantrik madhyome, andolon madhyome, songbidhan madhyome chwng obo andolon khaiye chwng karinai. Tini bishesh khe ino South Dumasara BC takbo bagjai tongo ino. Erpore North Dumasara BC orobo bagai, orobo ang kaisa program attend khe phaikha. Erpore Bottola BC orobo chengai tongo. Koromsara BC bo bagnani bagwi orobo program chengsai tongo, ang oro thang attend khainai. Hingke motamoti joto gaon sobhani joto BC ni, joto ward ni, jan jan para ni joto bwrwi rok phai kuthumjak jak, bok belai khe tongthokjak, tini i khudung bangmani bubagrani bisingtwi omo hai program khlaina bagwi agami dino bwrwi rok jate bok bongni je man soman, bongni je cultural, bongni je traditional aro kuchuk khai twlangman, o madhyome rajani thani bok kaisa hambai yapharkha. O panda sab sab phai sok paijak tini. I panda o tabuk chini oro phai sok paijak chini Dolai Zone Chairman Paritosh Debbarma phai manjakha ino, chini block committee ni ongoi ang president 48 Koromsara, hingke oro phai manjakha aro bwrwi budani district committee ni vice president Surupini Koloi, hingke bukhuk Bobita Tripura, vice president block committee ni, hingke aro protekta BC ni chairman bongni member rok joto phai program phai manjakha.